In nó nach broc in eisgurt na hord carrach a rugú Manchán Magan sa mlíonaí seachtú. Ón tús bhí sé tucaí go naislingacht agus cha sé cuidmhada óige i ggéirí hir. Fili agus gníomhathe poblachtánacha ha ba winter agus dimmer an éireacht chuéilech tunnachar láidir ar a híal. Bhí an spiridátacht go smirán agus héis chóin choláiste chréchtnú cha sé tamil ina chónaí in níorgúilteacht na Hindia. Chua a ratha ruúán sáil chuige agus bhfuil sé chóchlár telefíse i dhéanamh faoin India gon stáisiún nú TG Cahad. Rugu was born. Rugu. Dona Brock. Donnybrook. Dona Brock. In Mioncheacht na hard Chachra. In the south of the capital city. In Mioncheacht na hard Chachra. Bhí sé tucha don aislineacht. He was fond of dreaming. Bhí sé tucha don aislineacht. Da oige of his youth. Childhood. Da oige. Kerry here, West Kerry. Kerry here. Philly, poets. Philly. Gníomhaithe poblachtánacha, Republican activists. Gníomhaithe poblachtánacha. A winter, his family, his kin, his people. A winter. Éireacht réala, Irish heritage. Éireacht réala. Tionachar, influence. Tionachar. Spiridaltacht, spirituality. Spiridaltacht. Go smur, to the core, to the bone. Go smur. In Irgultacht na Hindia, in the wilderness of India. In Irgultacht na Hindia. Sal, over across. Sal. Wal Shaddaw. He advised him, Wal Shaddaw. Fegrish gan a fahidjal, a degin tu garrod anish, ta billige ibre agus chillu clark de fáil, ag Snas.ie. In nó nach broc in eisgurt na hord carrach a rugú Manchán Magan sa mlíonaí seachtú. Ón tús bhí sé tucaí go naislingacht agus cha sé cuidmhada óige i ggéirí hir. Fili agus gníomhathe poblachtánacha ha ba winter agus dimmer an éireacht chuéilech tunnachar láidir ar a híal. Bhí an spiridátacht go smirán agus héis chóin choláiste chréchtnú cha sé tamil ina chónaí in níorgúilteacht na Hindia. Chua a ratha ruúán sáil chuige agus bhfuil sé chóchlár telefíse i dhéanamh faoin India gon stáisiún nú TG Cahad.